Раст ацы минутты Пятигорскы байгом ис Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон ахуырадон форум «Машук 2010». У юбилейон, сарӕзтой йӕ ныр дӕсӕм хатт. Официалон ӕгъдауӕй форум йӕ куыст райдыдта сӕйраг фӕзы. Алы хатт дӕр ӕм йӕ саразджытӕ ӕрхонынц исты зындгонд адӕймаджы. Ацы аз ахӕм фадат фӕцис зарӕггӕнӕг Моты. Уымӕй уӕлдай ма форуммӕ саккаг кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур дӕр. Иннӕ уазджытимӕ уый базонгӕ фӕсивӕды ӕмбырды куыстимӕ, интерактивон равдыстимӕ, бабӕрӕг кодта тематикон цатыртӕ. Фӕсивӕдӕм радтой алыхуызон фӕрстытӕ ӕмӕ сын райстой бӕстон дзуӕппытӕ. Таймазты Артур рӕзгӕ фӕлтӕрӕн арфӕ ракодта, йӕ зӕрдӕ сын загъта уӕлахизтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ 13 августы форумы уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны бон. Хъуамӕ йӕм уӕд сӕмбӕла нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Нӕ зӕрдӕ нӕм афтӕ дзуры, ӕмӕ ирыстойнаг фӕсивӕдӕй къӕмдзӕстыг нӕ кӕндзӕн. Мӕ проект у ныхасы культурӕ ӕмӕ аивзӕрды дӕсныйады центр бакӕныны тыххӕй. Ардӕм бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ уӕлдайдӕр та нӕхи Ирыстонӕй мӕ се хсӕн ис ахӕм адӕм, кӕстӕн сӕ бон у баххӕст кӕнын алы амӕлттӕй проект сӕххӕст кӕныны тыххӕй. Уый ма нӕ ахуыр кӕнынц проекттӕ куыд хуыздӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй рауайой ӕмӕ йӕ нысӕнттӕ цӕмӕй сӕххӕст уой. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, махӕн нӕ делегаци фыццаг бонӕй сӕхи тынг хорз кӕй ӕвдисынц, мӕ ӕхсызгон у, адӕм адӕмы хсӕн бӕрӕг фӕдарынц нӕ Иры фӕсивӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форумы ацы аз 1500 адӕймаджы кӕй архайы. Сты канд Цӕгат Кавказы регионтӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дзы хъуамӕ бавдисой фӕндзай проекты. Баст сты цардархайды алывӕрсыг фӕзилӕнтимӕ. Стӕй ма форумы ацы хатт снысан кодтой дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры. Уый руаджы фӕсивӕдӕн сӕ фадӕттӕ ноджы фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты гранттӕ рамбулынӕн ӕмӕ ахсджиаг проекттӕ царды рауадзынӕн.